Patron quand vous aimez les Womukaya. Non, batu, pas un groupe en son. Quand les chefs Mukaya, Yamouata Mukana Kutoa Kutoa. Patron a bien Mukana Chiom. John Dambison et pas Mike Ndambi. Sans patron bon bon face. Pour le Katiaye comme les Wagana. Katiaye comme les Wagana. Parce que tu es Wagana. C'est chez Moubache pour le visa. C'est bien, il a le minus. Patron est le meilleur. Ngala mulu me patrice. Robert Ilunga, le frère réparateur. Le vrai Wewa. Ani ya miki Mama Africa. Mutu di depse Umwele Wewa kakwe media. Honorable Dibanga Waba honorable Chimanga Bwani Muchi wajileji Patron Kanyunda kanyo mwila Bailo wakapinga Yai wabe na tumi Muchi vayo ondo Umwele moyo wani Tatu webe na mukalanga Jukutame na mukola Buya Alexi Tatu webe na mukala wachi yomo Mikele chiyo mchalo mbala Oso sonja kafuku mubali Tatu fafa tuana tuadikeli Kali kutamela magobe Serge Kabote Kakwe mele wakwidi kimata Dina digobo Mwana mukena bongo nae Emele wani kajibaka chipeso Serge Ka très fort Kakwe mele kafato chabu mata Kanwa bajina Mwende lai mwende Mele kwa turubeta chenu mwata Turubeta lukino lobo lugai Mumwila mbumba Bagasa mwate Nolwali Lumwane mweneno Sauf la joie Mwana tepedichi Yegwe Mabuinu Ebedi aba bachi bote shaman Noluvezo inga Chodanga chupa bila maluma ko Wabalunkamba Ulababa bedi wata mutwende Nakadebu Kodatere kulabebu Kajatomi Pastor Buka Samwambia Zambi Waka mwaka bomba Loko bajana Toku ila kubie Abaka komorai wata Kabomba kubajana Bakani badibanga 100 kilo Chodanga chakota bila mal Muku wabena mukalachi yunga Kamba yebetu mwata Kabomba kubie Batumi mabwaruka yumwata Mutobo tula Twake kanibana twake Mulugano Kubata mishora nilibana Batungulo shanu Ingénieur Fosse Dambison Yokabor Sabu na botu kuchisa Safrida mamu David Chipango Les petits boss Maison logique Wabena mwanetu makwambi Atala matalo Waba mwakwadu fasi nini mwele Mwakwanu kwa mishokala Wabwagabu iwotu na kikila walwa Ito shano umwele moyo wani Emele wani mwatu kimsa mbasala yani Munganga volonte umwele moyo wani Bama wewe Abaki meme wani Mwakwambi Aya mwabana ni mwakwambi Shambu ikabongo umwele moyo wa mishokala Tereze Mputu Mamoudi Kassan, Thérèse Mputu. Mele wako kina kanumaya. Ubanga changu ja ujija wewe. Ubanga changu ja ujija wewe. Richard Kakumba, wetu wabasanga bakole. Lekalangi mbilu wabena mukala wati yongwe. Uya Alexi. Emeli ya wadi basanga yuwachana na. Emeli ya wadi basanga yuwachana na. Kaba mmoji mule. Tubaya monju wa mbuju kutuwa pinga na mukwa. Le grand boss wa mishokala. Tubaya monju wa mbuju kutuwa pinga na mukwa. Wabapa kala. Unakadila binsondi wa mfuta mubyani. Malumutu wabajiba. Unakadila binsondi wa mfuta mubyani. Masama kuja mwana nukwele mumonze. Chefu wabena mukala chiyombo. Masama kuja mwana nukwele mumonze. Chefu mukenga bilwa. Unakadila binsondi wa mfuta mubyani. Mishawa baba tijimba jawa wa.
nga yeme umwele moyo mutu mongo de patron ka kwemele wo mukaya Pascal Chibola Bumbu boka mataji patron kadafi ya mbongo wakabelu patron tumarise eza mukenji mwana wondo mitelesha kujila patron ka kwemelia shila ngule kumulonda afa bamba kunyeye wani patron mupongo Saidi Emilio Sekwa Shalalamu Mibili wa bena mukala wachi yo Bana bosa basimbana ba Emelia baba kumwane mutu akuke Shana mukini muntu Tutukangwa baba kumwane mutu akuke Mabo kwa ni mela mulu Waba mukaya mukimu yimwa bakaye Shimwa fuchaka bamba Dishimba jantaka Mibili wa bena mukala chiyo Kali mwanda michitu muntu Peson son shaka fugu baya Zoroba bela mumushi wabe Logu mundu wa Mumushayi wabe Emelia ngela meyi Mbubi ya ya kwalubo Make nga maki Awusimbwasi mutu akwija kwetu Kadi mashaka kwetu kumwane munakuke Les pauvres malheureux Emeli abantu bajanda chana neyi Emeli ujusumba mbwangu utwela mubuya Kongolo parise umwele Emeli wa nishokala baba kumwane munakuke Aliwaka mamoni Lele utibe Wabena mukalachi yomu imana kutumena bukola Nyingushi yange sumukulu Dami ujibu mwele wa nishokala Basanga na bakaji juko Kolongolo ni kolombo Emeli ansambi wachilambi lango je Kujibaji masaya munyi Emeli wani uji mulu mumumanya kwetu Wabasha bitobola Emeli wani kayi wakenza malu abishimwa Kajike tubonso Chala la munga yukuji sasa kwetu Mutushinga Mutumonshi kwetu muko mwiya mukanya baba Botika ya umela Kwetu mujiwela mwandumba wongwa kayombo ntumba Komba ideje Inyi mwana wachi jibilasha wakatana Mwana bendu waya musiyango Iluba yendu wachi tuluntumba Tumba kulu kajaja bijango ndukumana Banya mbapule somunanga Katu wabena toni Bisege shabikoni Bishowa baba Tuasa kijila tuwe Chiloma Pascale Bayendo omunanga Mwana bendo wabangando omwila Umara kakumba Le vrai journaliste mukamwisha Utrosi bulo bangala Kwaji wa muchombe Mwabia zambi chikoni Ilishara mukajika mwana kama jitanala Kuhoni kipute Basosondo wakafukuma bai Bolo bana tufafa ntole tabekoni Bolo tanya bolo banenso Kango kashama kenya mawako tuwata kuta Mwana wondu mitele shakujila Wana mga yuti nibiko kumapa mbyopa mamata Wali kuna kutula mbolo kai Mwana mwana mga yuti chengu macha Nishokala la musimu na bila mbolo Wali mwana balo mabaka ndo watu Kwa makuta $50 Wali chimana bana gado anga shabasha Osoku kushika kangi Wamba kambu yewe wambele mananga yuheba Wakamu wende bumufwe Wali bala mkangu wa mga yewe kanshukufa Wana kwetu naka mutatisha muyishi Wali bana tushasha na kukenga Wali memna dina madina mayasa refe Chukula baba Wakati makuta kumeme Wakati makuta sinwewu Wakapa na shasa enkati we Ukaungebele mwa shinga Mufundu mbanu kufunda Udio shalana mufundu Gasoka benga umwani mwewe Jonathan Funyi Nasho Jonathan Chilumi Mukengi ite Kamaladi Joseph Le réparateur wakwetu Emmanuel Mbombo Emeja kuyeye wa Malufa mara kayo na kuna chanana Akapendesha bantu bako Eze mukenji diwa so much Patron Ilunga Pierre
Mwamakala Robert Kashama mukamwisha Patro Masangolo Mutombo Robert wa Ilunga Kutu waba mayo injama Ka Kafitari Nubi umfaminanyi Bayendo wachela Marta Bakwi magosu mwata njino letu asage jiletu enu Ya yetu kati kwenda kwetu Watu wakimla gangu wabu kaya chafu anageleshi Mama Luka ni Charlotte Wabanga fwana batoke neko Miyawa Bombo Blanchine Wada gangu jine nega baba Mama mwamba izose Ledase mputuru inu mwele Mwewe Mukajua patro kako Emelia Sakata mweto kati Kwenda kwetu Romeka Ndolo Romeka Ndolo yenu mwele Oya mwe Chibola Mariamu Dabistara meyenu mwele Oye mbo Nitobora baba kwa mwane mwana wagera Tatu waba Teresa tulala Mama Chana Aisha Chana baba nengashe kulbiki la tatu Ordinaso wa mishoka lala Flash wa nene mwele Mwemanwa Cordon de Spake Ordinaso wa mishoka lala nubende Romeka Ndolo Waiwanu wabena mukala wachi yomu Nitu bambili bietu mwenye Nitu spaka baba kwa mwane mwana wagera Gado baso vashi kene nwa bako Chuma demone yene mwele Chukuma très fort Anuru muluma nuyone mwele Anuru mukenji Zoro babele tende Solo ni waka Abawe Nega longo kimemewe Solo ife baba ni bantwani Bena mukana kimemewe Choro na kibanga shukutangi la tatu Esho nyara baba chimbo tembo de shamalu Webu mwana bakwamba mba Mashelu sangu wameshoga na mwomboy Jonda biso Mwana wetu kiyumu Kalishafu mukaya kashamu okubikila Jitu kuja boli Singa na kuni mawewe Boli udiwa samaji Nataliwa ni wabena mukala chiyo Mumasangu makasala Patron ya sele Kadafiwa essence Wabena muchipayi mwakanyuka Mwana ukabemba Woluka yubutese bukobu Kadi mumasangu nwele moyi patron Selo Amumusi mukamisalo Mwele lo memwara Wabena kabelu Mushilango kwe Zuzubanga Wabane tunyoreshe wewe Wewe msebo fashikeno wanga kwalwani Jonathan Solo Would you ask so much Kabalawa Udibalawe Kabalawa Udibalawe Wana kabalawa Patron Kandolo Fabrice le vrai chauffeur Mulumu wa makanyeba ompoi Mulumba deve makanyindwa mishokalala Ngada seno mwetu mumasangu makakumba Bena kakumba madabyafe Bena chikaba madabyafe Madabyafe Ayaya madabyafe Madabyafe Atundu madabyafe Madabyafe Atundu madabyafe Ayaya madabyafe Adunalita madabyafe Ayendere madabyafe Yaya chisagash Chiya mama chisagash Chiwa bana chisagash Ruga wadaba fumu wadu yage Kadini minyanga bama tame Kadini migwabu mchimanwe Denu baya ya bibi Denu batutu seme Amba bigunda bibi Denu bawewa bibi Unumwanu wabas Kati ya kamereni ya unumwanu wabas Kati ya kamereni ya unumwanu wabas Kati ya kamereni Amani mazabya